Hkristu tsawra ai RVA Jinghpaw laman hpe hkap n-gun jaw ye nga ma ai hpunau ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram dat nngai. Dai ni anhte Jawn 3:6 akyu hpyi na ga baw hpe marked by joy, kabu gara ai lam hte masat da hkrum ai, ngu ai hpe la ga. Ga Shagawp laika daw kaba 10, daw kaji 28 hta, dinghpring ai ni a myit mada lam gaw kabu gara lam rai nga ai. Tara nlang ai ni a myit mada lam chyawm gaw hten mat na ra ai, ngu nna tsun da nga ai. Anhte a makau grup yin masa lam amyu myu a lapran hta, hpring kabrat ai, kabu gara ai lam hpe lu hkam la ai, ngu ai gaw, kaning san ai rai na kun? Karai Kasang anhte hpe jaw mayu ai, kabu gara ai lam a sawm htap ai gaw, n wai mat lu ai, ngang gring nga ai, anhte hpe madi shadaw ai, n-gun atsam rawng nna teng nga ai. Sumsing lamu na anhte a Kawa Karai gaw, shi hte anhte langai sha rai kalung kahkying pawn hpawm wa na hkrung lam hta, mungkan a pyaw hpa lam ni hta grau ai, kabu gara ai lam hte masat hkrum na matu tsaw shaga nga ai. Anhte a Karai Kasang gaw kabu gara ai lam hta Karai Kasang rai nga ai. Pyaw hpa lam ni hpe shabyin ai wa rai nna, n hpaw n ya asak hpe jaw ya ai Madu rai nga ai. Shi a kasha ni shi a mai kaja ai lam hpe kamsha chyim lu na hpe ra sharawng nga ai, Shakawn Kungdawn laika. Ndai mungkan a ru san ai lam ni hpe kabai kau nna, sumsing mungdan a matu asak hkrung ai kaw na lu la ai kabu gara ai hpe hkam la shangun mayu nga ai. Anhte a prat hta Hkristu Madu hte rau shadan tup hkrak rau kanawn mazum nga lu ai hta, grau kabu gara na lam n nga sai. Sumsing mungdan a matu dinghta ga ntsa e kabu gara let asak hkrung hkawm sa lu na matu gaw, ndai dinghta ga ntsa na anhte hpe let li shangun ai lam ni yawng hpe kabai kau nna, sumsing lamu kaw na jaw ai, ngang gring ai, kabu gara ai hpe tam ra ga ai. Wa Karai Kasang gaw anhte a mungkan hkrung lam a matu grai myit tsang ya ai. Anhte lam dan mat jang, shi hkrap nga ai. Hpyen wa a bungli hpe shi grai pawt singdaw nga ai. Anhte a matu mai kaja ai shi a masin hpe anhte ningdang kau nna, htum mat, woi mat lu ai mungkan a lam ni hpe lata la jang, shi grai yawng nga ai. Rai tim, yawng hpe shi bai hkye mawoi la lu na aten hpe shi myit mada nna kabu gara nga ai. Anhte Madu Yesu Hkristu a ga masum ni hpe hkan shatup nna, anhte hta shi gaw shi galaw mayu ai lam ni hpe galaw na ahkang jaw yang, dai kabu gara ai hpe dinghta ga ntsa hta pyi anhte hkam la lu na ga ai. Kasa Yaku dai hpe mati madung ya ai. Shi a shagun ai laika daw kaba 1 kaji 2 kaw na 4, nye a hpunau ni e, nanhte a kamsham ai myit hpe dinglik yu ai hkrum yang, shakut shadan chye ai myit jat ai nga ai hpe, nanhte chye nga myit dai majaw, ahkaw lam amyu myu hpe katup hkrum myit dai shaloi e, kabu gara shara kaba rai nga ai myit la mu. Dai hta n-ga, nanhte hkum hkum chyip chyip rai lu nna, hpa hta mung n kadawn myit ga, shakut shadan ai myit gaw, tsin-yam a asup nga ai bungli hpe shakut kau lu u ga. Ya, asim sha nga nna, sumru akyu hpyi ga. Kabu gara ai gaw ahkyak ai, na a matu san da ya nga ai lam hpe sumru yu u. Nang kabu gara ai hpe hkam la lu na matu, pat de shingdang da lam ni hpa mi rai kun? Nang hpe hkri ba shangun ai lam ni gaw hpa rai kun? Dai lam ni hpe kabai kau lu hkra, Karai Kasang kaw hkarum hpyi u. Wa Karai a simsa ai shang wan hta bang sa la nna, shi a salum hta rawng ai lam hpe dan ga. Ndai lam ni hpe anhte myit masin kraw lawang hta gun da, tatu hkan sa lu ga yang gaw, kabu gara ai hte masat da hkrum ai ni tai na ga ai law. Yawng hpe Wa Karai Kasang kabu gara ai chyeju jaw ya u ga law. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.